Tom qab ob kwv tij ntsuag no nkawd tua tau tus tsov ntawd tuag ces nkawd thiaj li nyob rau hauv lub qhov ntoo ntawm tsob ntoo loj loj nyob rau hauv lub plawv zoov loj tshaj plaws ntawd. Thaum lub sij hawm dhau los mus tsis ntev kuj ua rau ob tug kwv tij ntsuag no nkawd loj hlob tiav txiv thiab. Thaum lub sij hawm no tus kwv nws pom tau hais tias lub chaw los ti thiab nqaim, tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, zoo li lub qhov ntoo uas wb txwm nyob no thaum me kuj zoo li txaus wb nyob thiab, tiam sis suav txij li thaum koj thiab kuv wb tiav txiv no lawm ces zoo li lub chaw no nws ti ti kawg. Kuv xav hais tias wb mus nrhiav thaj chaw tshiab nyob no. Tus tij laug los kuj pom zoo li tus kwv hais thiab, yog li ntawd ob kwv tij ntsuag no nkawd thiaj li rhais chaw los nyob rau tom ib sab roob. Nkawd thiaj li los ua tsev nyob rau ib sab roob ntawd, yog ib sab roob uas tiaj thiab dav. Nyob ntawm sab roob ntawd, nkawd qhov chaw nyob ntawd ntsia rau ib sab roob puag tid kuj yog ib lub hav zoov dub uas loj kawg. Nyob rau lub hav zoov tid yog ib lub hav zoov uas yog ib thaj av uas zoo av mas doog dub nciab xwb. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas ob kwv tij ntsuag no nkawd los nyob ruaj chaw rau qhov chaw tshiab lawm, muaj ib hnub tus kwv thiaj li tau mus laij hav zoov nyob rau sab tid seb puas muaj tej npua teb tej tsiaj qus. Thaum nws mus txog rau sab tid ces nws thiaj li pom tau hais tias nyob rau lub roob sab tid uas yog lub roob dub sab tid mas tej av mas doog dub nciab xwb. Thaum nws pom tau hais tias cov av doog dub nciab li no ntshe yuav zoo qoob loo heev, nws thiaj li rov qab los rau tim qhov chaw nyob. Nws los hais rau tus tij laug hais tias, Ob tij laug, kuv mus txog rau sab tid mas kuv pom tau hais tias sab av roob sab tid mas av mas doog dub nciab xwb. Yog hais tias cog qoob loo ntshe yuav zoo heev. Tus tij laug thiaj li nug tus kwv hais tias, Puas yog tiag mas me kwv? Tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Yog tiag, wb mus saib. Thaum no tus kwv thiaj li coj tus tij laug nkawd ob leeg mus saib. Thaum tus tij laug mus txog nws kuj pom tau hais tias muaj tseeb tiag li tus kwv hais, cov av no mas nws zoo qoob loo heev. Tsis ntev tom qab tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li cog tau nplej pob kws los rau tej qos ntoo. Tiam sis thaum lub sij hawm uas ob kwv tij ntsuag yog tus kwv thiab tus tij laug no nkawd cog tau nkawd thaj teb nplej, thaj pob kws thiab thaj qos ntoo, tshwj xeeb ces yog thaj teb qos ntoo. Lub sij hawm ntawd nkawd ob leeg nyob rau hav zoov hav tsuag xwb, ces tej tsiaj qus coob coob heev, tej kauv mos lwj npua teb mas coob tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd ces npua teb mas los tshov tshov nkawd cov qos kawg. Muaj ib pab npua teb mas los tshov tshaj plaws li lauj, ua rau nkawd cov qos ces ntsoog mos nyoos xwb. Lub sij hawm ntawd tus kwv thiaj li pom tau hais tias ua cas npua teb yuav coob ua luaj. Feem ntau ces tus kwv yog tus nquag nquag mus saib cov teb pob kws, teb nplej, teb qos ntoo. Ces tus kwv thiaj los hais rau tus tij laug hais tias, Ob tij laug, wb daim teb qos ntoo mas raug npua teb muab tshov heev dhau li lawm. Thaum no tus tij laug thiaj li tawm tsim rau tus kwv nkawd kom nkawd mus zov tua. Ces nkawd kuj cuab hlua thiab zov tua, saib raws tej kab npua teb ces nkawd yeej cuab hlua txhij vog rau txhua txhua txoj kab uas npua teb los. Tsis tas li ntawd los nkawd kuj zov tua thiab, tus twg uas los nkag rau hauv nkawd daim teb qos ntoo lawm ces nkawd kuj tua thiab. Ces lub sij hawm ntawd npua teb los kuj tseem ruam ruam, npua teb tsis tau pom dua tib neeg, tsis tau pom dua phom, tsis tau pom dua tej xib xub hneev thiab, ces nkawd tua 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 ces npua teb yeej, muab hais los ces npua teb yeej tuag yuav luag tu noob. Tom qab no ces npua teb ntshai ces npua teb tsis los lawm. Tiam sis kuj tseem tshuav ib tug npua teb mas loj tshaj plaws, tus no mas nws loj tshaj plaws txhua tus uas ntawm pab npua teb no, thiab tus npua teb no mas nws ntse dua ntais ntawm pab npua teb no. Ces cov mas tsis los lawm tiam sis nws pheej los. Nws los ces qhov twg yog nkawd cuab hlua, qhov twg yog nkawd cuab tej ntxiab uas yuav raug rau nws no ces nws hla. Zoo li hais tias txoj kab ntawd nws ib txwm los nkawd mus cuab rau no ces nws lug sab pem lawm. Nkawd mus cuab rau sab pem no ces nws lug rau sab nrad lawm, ces ua rau nkawd cuab tsis tau li. Thaum lub sij hawm no tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug tias, Ob tij, zoo li tus npua teb no mas ntse tshaj plaws li na. Wb cuab kiag rau nws txoj kab nws mus kiag sab pem lawm, wb cuab kiag sab pem nws kuj txav zoj sab nrad lawm. Tus npua teb no ntshe wb kawg zov tua thiab caum kom tau xwb lauj. Tus tij laug thiaj tias, Me kwv, yog muaj tseeb li koj hais ces wb mus caum tua kom tau xwb tiag. Thaum no nkawd thiaj li mus ua lawj zov tua tus npua teb no. Txog kiag lub sij hawm tus npua teb los ces nws los muab cov qos ntoo nyos txhua txhua tsob qos ntoo li lauj, muab nyos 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 tag ces muab tsuj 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 tag nws yeej tsis noj li. Cuag li tus npua teb no mas ntxhob txwm. Ces lub sij hawm ntawd tus npua teb nws nyom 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 cov qos ntoo ces kuj ua rau cov qos ntoo vau tag ces pom tus npua teb nws tshwm tseeb tseeb. Ces tus tij laug thiab tus kwv nkawd thiaj ob leeg nkawd thiaj rho nkawd ob rab hneev hwj huaj ntawd nkawd rub kiag nkawd yuav tua no. Ob rab xub dawb paug yuav tab tom yuav tso xwb cas tus npua teb tam sim ploj loog ploj loog rau tom hav qos ntoo lawm. Ces nkawd thiaj li nqes los caum tus npua teb. Thaum ntawd tus npua teb nws thiaj li tawm khiav ntawm thaj teb qos ntoo mus rau ib sab roob. Ces vim tias tus tij laug thiab tus kwv nkawd daim teb qos ntoo no mas raug tus npua teb no muab tshos piam tag ces nkawd kuj chim thiab npau taws rau tus npua teb no heev. Tus tij laug thiaj hais rau tus kwv hais tias, Me kwv na, tus npua teb no mas tso tsis tau ne, wb yuav tsum raws kom tau tua kom tau xwb. Thaum no tus kwv thiab tus tij laug nkawd ob kwv tij ntsuag no thiaj li caum tus npua teb ntawd tua. Caum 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 ntxeev kiag sab roob sab nraud. Tus npua teb mus txog rau ntawm ib lub hawv, tus npua teb ntawd nws tau nres da lub hawv ntawd. Ces thaum ob kwv tij ntsuag no khiav tuaj txog, nkawd pom tau tias, Au, tus npua teb nres tod lawm. Tus tij laug thiaj zam kiag rau ntawm ib sab ntoo, tso qoos qoos rub kiag nws rab hneev hwj huaj. Tab tom yuav luag tso xub ya mus xwb ua cas npua teb tam sim teb ploj loog rau tod lawm, cuag li uas tus npua teb no yeej pom nkawd lawm thiab. Lub sij hawm no tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li raws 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 tus npua teb. Txhua txhua zaus raws txog kiag yuav luag tua, txawm sim ploj loog rau tod lawm thiab. Zoo yam dab tsi uas muaj dab tsi plooj nkawd lub qhov muag lossis zoo yam dab tsi uas tus npua no nws cia li txawj yaj lub sij hawm uas nkawd yuav tua ntawd. Ces nkawd raws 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 tsuag zoo li ntawd xwb, txhua zaus yuav tua ces tus npua teb ploj loog mus kiag lawm. Ces nkawd cia raws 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 dhau cuaj lub roob cuaj lub hav. Thaum lub sij hawm no nkawd raws los deb lawm lauj. Raws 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 ua cas cia li raws los tshwm rau ib lub zos Hmoob. Ces thaum ntawd tus npua teb cia li khiav nraj nraim nkag mus rau nram lub zos Hmoob lawm. Ces nkawd thiaj li raws los txog ntawm lub zos Hmoob. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Ub tij laug, niag npua no ntshe yog npua nyeg xwb pob, ntshe yog lawv lub zos no cov kwv tij Hmoob hauv no lawv cov npua xwb kab. Tus tij laug thiaj tias, Xyov tiag me kwv, tsis paub hais tias yog npua teb los yog npua nyeg li tiag. Txawm li cas los xij, wb twb raws tus hneev npua twb pom los tsuj los nkag rau hauv lawv lub zos no lawm ces cia wb mus saib seb, wb mus noog seb tus npua no yog leej twg tus. Yog hais tias yog cov kwv tij zej zog hauv no lawv li no los wb tau hais rau lawv kom lawv muab ceev cia thiab, es txhob tuaj ua rau wb tej qos ntoo piam lawm. Tom ntej no tsam ho tuaj tshom wb tej nplej thiab ho tuaj ua rau wb tej pob kws ntsoog tag thiab ces haj yam yuav nyuaj rau wb. Yog li ntawd wb mus nrog lawv tham seb ho yog leej twg tus, wb mus noog lawv seb ho yog leej twg tus. No ces ob kwv tij ntsuag thiaj li nqes los rau hauv lub zos. Thaum nkawd los txog rau lub zos ces tej vaj tej tse yeej tseem nyob khov kho, tiam sis ua cas tsis hnov ib lub suab neeg li. Suab me nyuam yaus los tsis hnov qw rau qhov twg, suab neeg laus los tsis hnov tham lus txog, tej suab zom zeb tuav co los tsis hnov txog, tej suab uas rauv taws ncho pa los yeej tsis pom txog li. Tsuas pom qhov tus me nyuam npua, qhov tus me nyuam qaib khiav khiav tshaib tshaib plab rau ub rau no xwb, tiam sis mas tej qaib tej npua mas qus qub kawg li. Ces nkawd thiaj li ncig ncig ib lub tsev dhau ib lub tsev ua cas tsis muaj ib tug neeg li. Ces lub sij hawm no nkawd ncig ncig los txog rau ib lub tsev, ces thaum ntawd ua cas pom tus hneev npua ho khiav nkag ploj rau hauv lub tsev lawm. Ces thaum ntawd tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li qheb lub qhov rooj mus rau hauv lub tsev. Thaum nkawd mus txog rau hauv lub tsev ua cas tsis pom tus hneev npua, pom tus hneev npua nws tsuas yog los txog rau ntawm lub qhov rooj xwb, tiam sis thaum nkawd qheb kiag ntawm lub qhov rooj mus rau hauv lub tsev no ces tsis pom tus hneev npua lawm. Ces nkawd thiaj li xav ib ncig ua cas lub tsev zoo li phob phob lawm. Tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Au tij laug, ua cas wb twb raws tus hneev npua los txog rau hauv no lawm tiag na, ua cas tsis pom tus npua lawm? Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv thiab hais tias, Yog me kwv, ua cas tus npua ne zoo li nws txawj pawv txawj yaj ne? Tus no ntshe tsis yog npua pob. Ob niag pheej tseem hais li ntawd. Ces thooj txhij ntawd kuj hnov kiag ib lub suab poj niam, ib lub suab hluas nkauj, kuj hais rau nkawd hais tias, Thov txim os, neb yog neeg los yog dab? Ces tus kwv thiab tus tij laug nkawd ob leeg kuj teb thooj txhij hais tias, Au, wb yog neeg os, es koj ne, koj yog neeg los yog dab? Lub suab hluas nkauj ntawd thiaj li rov qab teb rau nkawd hais tias, Kuv yog neeg os. Thaum no tus tij laug thiaj nug hais tias, Koj yog neeg es ua cas ho tsis pom koj mas? Lub suab hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Kuv yog neeg kawg, tiam sis qhov neb tsis pom kuv mas twb yog kuv nyob rau pem lub nruas pem no. Lub sij hawm ntawd ob kwv tij ntsia mus rau pem muaj ib lub nruas loj loj nyob rau pem. Tus kwv thiaj li hais tias, Au, Koj nyob rau pem lub nruas loj pem koj los? Lub suab hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Yog kawg, kuv nyob rau pem lub nruas no, es thov nej los qheb kuv. Lub sij hawm no tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li mus rau pem lub nruas. Ces tus hluas nkauj thiaj hais tias, Kuv nyob rau hauv no, es thov neb tso kuv tawm los. Thaum lub sij hawm no tus tij laug thiaj li rho hlo nws rab ntaj tib ntag rau lub nruas ntawd thiab tawg rhe ob sab, thiaj pom kiag ib tug hluas nkauj zoo nkauj nyob hauv. Tiam sis tsis paub tias tus hluas nkauj nyob hauv lub nruas no nws nyob tau hov ntev los lawm. Qhov uas pom ces yog nws ntxaug ntxaug lawm kawg, ua rau nws yuag yuag kawg li thiab, tiam sis ntsia yeej tseem pom qhov uas nws zoo zoo nkauj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus tij laug thiab tus kwv nkawd thiaj li tuav nws tes, nws thiaj li tawm hauv lub nruas los. Thaum no tus tij laug thiab tus kwv nkawd thiaj ob leeg nug hais tias, Yog vim dab tsi es koj ho mus nyob rau hauv lub nruas? No ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj piav rau nkawd hais tias, Tiag tiag mas zoo li no, thaum chiv thawj uas qhov kuv mus nyob hauv lub nruas ces yog zoo li no. Kuv yuav piav mus rov qab mus rau puag yav tag nram ntej ntawd. Thaum xub ces peb lub zos no yeej ib txwm nyob zoo li sawv daws tej zej tej zos. Yeej muaj tej niam txiv kwv tij neej tsa coob coob txhua leej txhua tus nyob lom zem ntws. Tiam sis nyob nyob los txog rau ib xyoos ces cia li txawm muaj rau ob niam txiv dav dab. Ob niam txiv dav dab no mas loj kawg li. Thaum nkawd nthuav ti ya puag tim nruab ntug tuaj ces loj mus nkaus peb lub tsev uas peb peb leeg tab tom zaum tham lus no tiag. Loj heev li os. Ua cas nyob rau xyoo ntawd ces cia li muaj ob niam txiv dav dab no loj heev li. Nkawd cia li ya tuaj muab peb cov neeg tsuab ua dog dig zoo li tej liaj tej dav tuaj muab me nyuam qaib tsuab xwb. Xyoo ntawd ces nkawd muab peb cov neeg ntes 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 coj mus noj tag. Muaj qee yim ces lawv ntshai ntshai, lawv xav hais tias nyob tsis taus, lawv nyiag kev hmo ntuj khiav. Mus mus txog ib tog kev, tej me nyuam quaj tom tej tog kev xwb ces ob niam txiv dav dab no yeej cia li ya tuaj mus ntes lawv tom tej tog kev coj mus noj tag li lawm. Ces tej kwv tij neej tsa sawv daws yeej khiav tsis dim li, ua ua mus ces sawv daws cia li tuag tag rau ob niam txiv dav dab no txhais tes lawm xwb. Thaum kawg ces tshuav kuv niam thiab kuv txiv peb peb leeg. Ces kuv txiv pom tau lawm hais tias yog peb khiav ua ke ces ntshe peb yuav tuag tag. Es cia kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav, nkawd muab kuv zais rau hauv lub nruas no, pheej txoj hmoo seb puas muaj tus cawm seej twg tuaj pab tau kuv. Es cia nkawd khiav, yog nkawd mus nyob rau ruaj chaw, nkawd mus nrhiav tau tej kwv tij neej tsa lawm no ces nkawd mam li npaj es rov qab tuaj tos kom tau kuv. Tiam sis kuv twb tsis paub hais tias xyov nkawd mus tau pes tsawg hnub pes tsawg hli lawm. Es kuv nyob rau hauv lub nruas no ces kuv twb tsis pom lub hnub lub hli li. Kuv tsuas yog tos thiab tos, tos thiab tos los yeej tsis pom kuv niam nkawd tuaj li. Tiam sis ua cas los txog lub sij hawm no ces kuv hnov neeg hais lus, ces kuv kuj tsis paub tias yog neeg los yog dab ces kuv thiaj li hu. Ces thaum kawg ces yog neb los pab kuv no xwb. Es ob tug leej nus, hnub no uas yog ua cas neb ho tuaj txog rau ntawm peb lub zos no? Yog hais tias neb tuaj txog rau ntawm peb lub zos no ces qhov uas neb yuav tau rov qab mus ces yeej tsis yooj yim kiag li nawb. Yog zoo tshaj yeej tsis xav kom neb tuaj txog rau peb lub zos no li. No ces tus kwv thiaj li hais tias, tus leej muam, es yog muaj tseeb li koj hais tiag, tam sim no ob niam txiv dav dab ntawd puas tseem nyob lawm? Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau nkawd hais tias, tsis paub hais tias nyob los tsis nyob lawm, tab sis yog hais tias tham lus nroo nrooj li peb tham no xwb no ces ib pliag lub hnub pib qaij xwb ces ob niam txiv dav dab no yuav ya puag tim qab ntug ntsuab tuaj lawm. Tus tij laug thiaj li hais tias, yog hais tias ib pliag nkawd tuaj no ces koj nkaum zoo zoo es cia wb mam li mus nrog nkawd ntsuas zog. Tus hluas nkauj thiaj li hais tias, ob leej nus, kuv tsis paub hais tias neb yog leej twg, neb tuaj qhov twg tuaj, tiam sis luag tej txuj ci loj loj li, es kuv xav yog tseem zoo sij hawm ces kuv xav kom neb khiav tawm ntawm peb lub zos no mus, es cia kuv nyob ntawm no yog tus uas nkawd tuaj pom ces nkawd tuaj tsuab kuv xwb, nkawd tuaj ntes kuv xwb es neb thiaj yuav dim neb txoj sia. Tus tij laug thiab tus kwv nkawd ob leeg thiaj hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, tus leej muam, koj txhob nyuaj siab, yog hnub no wb tuaj txog lawm wb yeej yuav pab kom tau koj. Ib pliag yog hais tias txog lub sij hawm ob tug niam txiv dav yuav tuaj no ces koj nkaum zoo zoo hauv neb lub tsev no, es cia wb mam li tawm mus tos ob tug niam txiv dav dab ntawd. Tib pliag txog kiag lub sij hawm lub hnub qaij kiag puag tim npoo ntuj, pom kiag ob tug niam txiv dav dab nthuav tis mas loj li loj, ya nrov plawg puag tim qab ntug tuaj lawm xwb ua rau tej xyoob tej ntoo raws tej roob tej hav mas vau pua lua pua lua ntsis mas ti nkaus av ti nkaus av xwb. Thaum lub sij hawm no tus niam nws thiaj ya los yuj kiag thawj lwm. Ces thaum no tus tij laug thiab tus kwv nkawd yeej nyob hauv tshav tiaj tos ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv lub zos ces kuj muaj ib qho chaw uas dav zog tiaj zog es sawv daws pheej tuaj txoos ua ke rau ntawd. Ces ob kwv tij ntsuag no yeej sawv ntseg nroos ntawd tos ntag. Ces lub sij hawm no tus maum dav dab no nws ya tuaj yuj kiag tib lwm xwb ces ua rau nws pom kiag ob kwv tij ntawd lawm. Ces thaum no tus txiv nws kuj tseem yuj tab sis nws yuj deb zog. Nws kuj tseem yuj zoo li hais tias saib tos seb tus niam yuav ua li cas. Nws nyob sab tim no yuj sab tim no saib ces tus niam yog tus mus ze zog. Ces tus niam ntsaub lias yuav mus tsuab nkawd. Lub sij hawm no mas tus niam yeej xav hais tias nws ob txhais rau taw ntse ntse ntawd ces ob tug kwv tij hauv ces ib txhais ko taw ib sab kiag ntag, tib npag kom laib kiag ob tug neeg ntawd ntag. Nws yuj ntsaub lias, cov ko taw mas ntse li ntse, txhais ko taw mas loj li loj. Teb ntsaub lias mus ces thaum lub sij hawm uas nws ntsaub lias puag saum ib nta ntuj saud los ces ob kwv tij ntsuag nkawd thiaj li rub kiag nkawd ob rab hneev hwj huaj. Ob rab hneev ces xub ces tawm txim dawb paug xwb ci nplas xwb. Thaum nkawd tso plhuav tuaj mus ces teb tus maum dav kaus siab ces ua rau maum dav tuag kiag lub sij hawm ntawd. Ces thaum tus maum dav poob saum ib nta ntuj saud los tsuam cov kwv tij Hmoob tej tsev ces ua rau cov kwv tij Hmoob tej tsev mas ntsoog tag, av mas qawj tob li tob. Ces thaum tus txiv dav nws nyob sab tid ntsia pom tau hais tias ua cas zaum no tsis zoo li txhua txhua zaus. Txhua txhua zaus mas tus niam ntsaub lias mas ntab plaws mas nqa kiag neeg los mus lawm xwb. Ces tus txiv mam thib mus tsuab ua cas thib no, ces tus niam cia li ntog pig poog uas tej khaub tej tsev ua no ntoo ua no lov qej qej tsev mas ua vig voog xwb ces tus niam cia li pw tib pob pav ca hauv tsis sawv li lawm. Ces thaum no tus txiv saib txawv lauj, tus txiv thiaj li ya los yuj tib lwm ua cas pom tau hais tias tus niam tuag lawm, cas pom ob tug tib neeg me me sawv ntseg nroos, ib leeg nqa ib rab hneev hauv. Ces tus txiv thiaj paub meej kiag hais tias ob tug hauv yog tua kuv tus poj niam tuag lawm xwb ntag no ces tus txiv thiaj li ya teb ntsaub lias los yuav ua kom nkawd tib teg kom nkawd coj dab tu tag nrho no. Thib no mas nws xav tias nws yuav tsis tsuab nkawd lawm tiam sis nws yuav xav tias thaum lub sij hawm uas nws ntsaub mus txog hauv mas nws yuav siv nws cov rau taw hlais kom ob niag ntsoog tag nrho xwb, rau qhov ob niag muab nws tus poj niam tua tuag lawm. Ces thaum tus txiv dav xav tau li no tus txiv dav teb ntsaub lias los ces ob kwv tij ntsuag no nkawd rov qab rub kiag nkawd ob rab hneev tso plhuav nrov tsuaj rau tus dav no hauv siab ces tus dav no poob pig poog rau hauv av ces tej vaj tej tsev ces ntsoog tag li thiab lauj. Ces thaum lub sij hawm uas tus maum dav thiab tus txiv dav no nkawd poob los txog rau hauv av no mas thaum no ces nkawd ho tsis yog ob tug dav loj loj lawm, thaum no nkawd kuj txia los ua ob tug tib neeg loj li tib neeg lawm xwb. Tiam sis thaum lub sij hawm nkawd poob los rau hauv av no no mas ob tug dav ntawd no mas tus kaus ncauj mas tseem yog kaus dav, txhais ko taw no mas tseem yog ko taw dav, tiam sis lub cev thiab lub taub hau no ces yog neeg, ob txhais tis no kuj tseem yog ob txhais tis dav thiab. Ces tus txiv no ces muaj hmoo qhov nkawd tua tsis raug nws qhov chaw tuag ces nws sab heev ces nws ya tsis tau, nws ua nruj nriaj lawm xwb. Tiam sis vim qhov nws muaj hwj huaj heev li thiab ces nws kuj tsis tau tuag. Tus txiv no mas nws muaj hwj huaj heev dua tus niam. Ces lub sij hawm no tus tij laug thiaj txav zoj los rau ntawm tus uas txiv dav dab no, nws thiaj tho loo nws rab ntaj. Nws tab tom tsa loo yuav txiav tus txiv dav dab no lub caj dab. Tus txiv dav dab no thiaj li tsa tes thov tus tij laug tias, thov lauj, thov neb lauj, thov neb txhob tua kuv. Li cas los kuv tus poj niam twb tuag rau neb tes lawm ces thov neb lauj, thov neb tseg kuv txoj sia. Es yav tag dhau los kuv tau ua txhaum, kuv tau muab nej tej kwv tij zej zog, tau muab nej tej neeg tuaj tsuab noj ua dog ua dig tag lawm, hnub no kuv nyoo lawm lauj, thov nej tso kuv thiab. No ces tus tij laug thiaj ua tawv tawv tias, ua cas thaum lub sij hawm uas koj tuaj tsuab cov kwv tij zej zog, tsuab peb tej pej xeem, tsuab peb tej tib neeg, es cas koj tsis paub hais tias lawv kuj muaj txoj sia thiab lawv kuj txawj mob thiab, es cas neb yuav tuaj muab lawv ntes noj ua dog dig zoo li tej zaub tej mov xwb? Ces tus dav nws thiaj thov Thov lauj, hnub no yog hais tias neb tso kuv ces kuv ciaj, yog neb tsis tso kuv ces kuv kawg tuag xwb lauj. Es yav tag los wb ib niam txiv dav dab no wb tau muab nej tej tib neeg noj tag lawm tiag, qhov no yog wb txoj kev txhaum. Tiam sis hnub no txawm tias nej muab kuv tua tuag kiag los lawv yeej tsis sawv rov qab los lawm. Es neb tseg kuv txoj sia ib hnub tom ntej, yog tias neb muaj kev nyuaj siab muaj kev cheem tsum dab tsi, kuv thiaj pab tau neb. Thaum no tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, kuj yog li nws hais thiab, txawm wb yuav muab nws tua tuag kiag los hnub no cov tib neeg yeej tsis sawv rov qab los lawm. Ces yam wb ua tau hnub no ces yog hais kom nws tsis txhob mus noj leej twg ntxiv lawm, tsis txhob mus ntes cov tib neeg nyob rau lub zej lub zos twg coj los noj ntxiv li lawm. Thaum no ces tus tij laug nws kuj pom zoo li tus kwv hais thiab. Ces thaum lub sij hawm ntawd uas lawv ua vij voog ntawd ces tus ntxhais hluas nkauj nyob pem lub tsev nws kuj xauj tuaj pom. Ces nws thiaj khiav ceev ceev tuaj txog rau ntawm tus dav ib sab ces nws thiaj nug tus dav hais tias, Es yog li kuv niam thiab kuv txiv nkawd koj puas tau muab nkawd ntes noj? Tus txiv dav dab ntawd nws thiaj co co hau, nws thiaj li hais tias, Tu siab ntau mog tus me ntxhais. Yav tag los kuv lub siab phem siab nyoos, koj txiv thiab koj niam nkawd nyiag tuaj mus hmo ntuj, tiam sis kuv kuj hnov nkawd ntxhiab thiab kuv kuj hnov nkawd suab, ces kuv tau muab nkawd ntes noj tom yav kev yav ncua lawm. Es kuv thov txim, hnub no yog koj tua kuv ces ntshe kuv yeej kawg tuag xwb, tiam sis txawm koj tua kuv los koj niam thiab koj txiv nkawd tsis sawv qhov twg los lawm. Es thov koj tseg kuv ib txoj sia nyob yav tom ntej es kuv thiaj yuav pab tau nej mog. Thaum lub sij hawm no ces tus kwv hais hais thiab ces tus tij laug kuj pom zoo tso tus txiv dav dab no mus. Ces lawv thiaj li tso tus txiv dav dab no, nws thiaj li puag nws tus poj niam ces rov qab ya nrov plawg puag tim nruab ntug lauj. Ces thaum no tshuav ob kwv tij ntsuag thiab tus hluas nkauj no lawv peb leeg. Ces tus tij laug thiaj hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Leej muam, yog hais tias wb rov qab mus no tshuav koj ib leeg nyob xwb koj yuav ua cas? Tus hluas nkauj no thiaj li hais rau ob kwv tij ntsuag hais tias, Ob tug leej nus, hauv peb lub zej lub zos no twb tsis muaj ib tug tib neeg li lawm, tej vaj tej tse nyob npuab xwb xuas li no xwb. Es yog neb cia kuv nyob ntshe kuv yuav tsis tau luag. Es hnub no neb twb pab tau kuv lawm ces kuv yuav nrog neb mus. Tus kwv thiaj li teb hais tias, Koj nrog wb mus los tau kawg, tiam sis wb nyob tsis muaj zej tsis muaj zos, nyob tsis muaj chaw, wb nyob hav zoov hav tsuag xwb es seb koj nrog wb nyob puas tau. Tus hluas nkauj thiaj li teb rau nkawd hais tias, Txawm hais tias neb yuav nyob rau qhov twg los kuv yeej nrog neb nyob tau kawg. Tus tij laug thiaj li hais ntxiv thiab hais tias, Yog koj hais li ko lawm no ces koj nrog wb mus. Lub sij hawm no ob tug kwv tij ntsuag ntawd thiaj li coj tus hluas nkauj ntawd los mus lawm lauj, thiaj los mus rau cuaj roob cuaj hav ces rov qab los mus txog rau lawv lub qub chaw nyob. Thiaj li los txog rau tus tij laug nkawd lub chaw nyob. Thaum lub sij hawm los txog li no ces tus hluas nkauj thiaj li hais rau nkawd hais tias, Seb neb yuav hais li cas, neb pab tau kuv lawm. Hnub no neb ob tug ntawm ko, seb neb leej twg yog tus yuav yuav kuv ua nws poj niam, rau qhov kuv tsis muaj dab tsi yuav los pauj neb tus txiaj ntsig. Ces yam uas kuv ua tau ces kuv yuav los ntxiv los ntxhua neb xwb, yuav los txhawb neb lub neej. Thaum hais li no tag ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, yog li ntawd ces cia rau koj yuav na, koj ua kwv ces cia rau koj yuav, kuv yog tij laug kuv mam nrhiav tom qab yeej tsis lig. Tus kwv thiaj li hais tias, Tsis yog li ko tij laug, cia rau koj yuav hos. Rau qhov hais tias koj yog tij laug, koj yuav tus muam no ua koj poj niam, ces thaum no kuv yuav muaj niam tij. Neb yog niam tij tij laug, neb yog tas niam tas txiv, es cia rau koj yuav. Sib hais mus sib hais los li no ces tus kwv hais los kuj yog thiab ces tus tij laug thiaj li yuav. Tus tij laug thiaj li txiav txim siab yuav. Thaum lub sij hawm tus tij laug yuav tus ntxhais hluas nkauj no los ua nws tus poj niam lawm ces lawv kuj ua lub neej nyob los tau ob peb hlis tom qab no. Tus ntxhais hluas nkauj rov qab los noj zaub noj mov tsau tsau, ua rau nws rov qab dawb dawb zoo zoo nkauj tuaj, tej nqaij puv puv zoo nkauj tuaj. Ces lawv kuj ua lub neej nyob kaj siab lug. Thaum tus tij laug no nws yuav tau tus ntxhais hluas nkauj no los ua nws tus poj niam lawm ces kuj ua rau ob kwv tij ntsuag no lub neej zoo lawm hov ntau tuaj. Tsis ntev tom qab nyob nyob muaj ib hmos tus kwv nws pw nws cia li ua npau suav hais tias muaj ib txhais tes loj loj cia li los tsuab kiag lawv lub tsev ces ua rau lawv lub tsev to ib lub qhov loj tshaj plaws li lawm. Thaum lub sij hawm no tus kwv nws tsim dheev los ua cas kaj kaj ntug, Xav pes tsawg zoj los ua cas nyuaj siab ua luaj, xav zaj twg los ua cas tsis kaj siab li. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, nag hmo ua cas kuv npau suav mas ua rau kuv tsis kaj siab li, nyuaj siab tshaj plaws. Ces hnub no kuv yuav mus rau tim peb daim teb nplej na, kuv yuav mus dob nyom tej nroj uas fab fab peb daim teb nplej ntawd ces kuv yuav mus dob. Es hnub no koj txhob mus dab tsi na, koj nyob hauv tsev nrog niam tij nyob. Txawm hais tias koj yuav pom yam dab tsi tshwm sim loj thiab yau thiab me los koj txhob txav taw li na, koj nrog niam tij nyob twj ywm xwb. Ces hnub no tus kwv nws thiaj li tau mus ua teb, nws thiaj li mus dob nroj, nws thiaj li mus nthua teb lawm. Tus tij laug nws kuj hais tias, Ua li, yog koj ua kwv hais li ko no los hnub no kuv nyob zov koj niam tij na. Ces tus tij laug hnub ntawd tus tij laug thiab tus niam tij nkawd kuj tsis mus teb, tus tij laug thiab tus niam tij nkawd kuj nyob sib zov ib hnub. Tiam sis thaum nyob nyob sib sib zov sib sib zov mus txog rau kiag rau thaum lub hnub qaij kiag lub hnub yuav luag poob ntawd ces ua cas tus tij laug ntsia ntawm qhov chaw nyob ntawd mus rau tim nkawd daim teb uas yog daim teb nplej ua cas pom tus kwv ces raug ib tug mos lwj mas kub mas ntse sim neej li, muab tus kwv mas nrauj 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 tom sab teb no mus rau sab teb tod, nrauj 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 sab teb tod mus rau sab teb puag nrad, nrauj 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 sab luag teb nrad los ti puag saum luag teb. Ces nrauj mus nrauj los tus tij laug pom tau tias, Ob, tus kwv ua cas mas tus mos lwj muab nrauj zoo li yuav sab tag npaum li no. Ces thaum tus tij laug pom tau tias ua cas yuav muaj ib tug mos lwj kub ntse ua luaj yuav muab tus kwv nrauj cuag li ntawd, tus tij laug thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam na, koj nyob kuv mus saib seb sim zeej tus dab tsi uas yuav muab wb tus me kwv nrau sab ua luaj li, koj sim saib. Nrau puag pem luag teb ti nram qab teb, nrau sab tod mus ti sab nrad li, yuav yog tus dab tsi ua cas yuav ua heev npaum ntawd, cia kuv mam li mus saib seb no ces tus tij laug thiaj li nqes plhuav ntawm tus kwj ha ntawd ntab plaws rau sab tim lub roob dub. Ces thaum tus tij laug mus txog kiag rau daim teb nplej ces tus tij laug thiaj li hais rau tus me kwv hais tias, Au me kwv, ua cas koj ho nyob tib pob ntawm ko xwb? Koj ho nthua nplej ntawm ko xwb zoo li tsis muaj ib tug xwm dab tsi tshwm sim rau koj. Es puas tas kuv nyob tid ntsia tuaj mas zoo muaj dab tsi muab koj nrau mus nrau los li ne? Tus kwv thiaj li hais tias, Muaj dab tsi nrau kuv mas, kuv yeej nthua teb ib hnub no tiag, kuv yeej khoov nyuj nyos li. Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Puas tas kuv nyob tim tsev tid se ntsia tuaj mus se pom koj mas raug ib tug mos lwj mas muab nrau mus nrau los koj mas ntshav tawm liab vog li tiag. Tus kwv thiaj li tias, Tij laug lauj, koj tsis mloog kuv lus ces zaum no ces muaj teeb meem tshwm sim loj lawm lauj. Thaum lub sij hawm no tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li ras dheev txog tus niam tij, ces nkawd thiaj li khiav ceev ceev sab roob dub tid los ntab plaws rau sab roob uas nkawd ua tsev nyob rau sab tim no. Thaum los txog ces pom ib tug hneev taw loj loj tsuj kiag rau ntawm ib sab tsev. Lub sij hawm ntawd nkawd nkag kiag mus txog rau hauv tsev, ua cas tsis pom tus niam tij. Tus tij laug hu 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 los ua cas nws tus poj niam tsis teb. Tus kwv thiaj li hu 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 los ua cas tsis pom nws tus niam tij teb li thiab. Lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li ntsia kiag rau saum qaum tsev ua cas ces tau lub qhov uas loj heev, txhais tes mas loj heev li. Kuj ua rau tus tij laug nws chim chim thiab nws thiaj li rho ob peb nrig rau tus kwv, ces kuj ua rau tus kwv ntog nrov poog rau hauv av. Tus tij laug thiaj hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, koj tsis tsim txiaj, koj ua rau kuv tuaj txog tim koj, es thib no ua rau luag tau muab koj niam tij coj mus lawm. Ces hnub no kuv yuav muab koj tua kom tuag es kuv mam li mus raws koj niam tij rov qab los. Ces tus tij laug chim chim heev nws thiaj li rho kiag nws rab hneev. Lub sij hawm ntawd tus kwv tseem raug ntaus ces tus kwv tseem vau nyob rau hauv av ces nws tseem so so nws tej xub pwg, so so nws tej qhov ncauj uas raug tus tij laug ntaus ntawd. Ces tus tij laug nws thiaj li rub kiag nws rab hneev uas yog rab hneev huaj huaj. Nws xav hais tias chim siab dhau lawm vim tus kwv xwb, nws tus poj niam thiaj raug coj lawm, ces nws yuav muab tus kwv tua kom tuag tso mam li mus raws nws tus poj niam rov qab los. Thaum nws rub nws rab hneev nws yuav tua tiag tiag ntawd ces tus kwv thiaj li thov, tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, ua ib sim kwv tij, yog koj yuav tua kuv tiag tiag no los kuv yeej tsis tu siab rau koj. Tiam sis thov koj mloog kuv hais tas tso es koj yuav tua kuv no los sis koj mam li tua. Ces tus tij laug thiaj li hais tias, Yog hais tias koj yuav hais no los txeem hais tiag, seb koj yuav muaj dab tsi hais ces hais lauj. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, koj twb zoo xav na, yog koj muab kuv tua tuag kiag lawm es yuav ua cas muaj leej twg mus pab koj? Thaum lub sij hawm uas koj raug mob es yuav muaj leej twg los rub koj tes, yuav muaj leej twg los saib koj, yuav muaj leej twg los pab koj tawm tsam luag, luag mas txuj ci loj li loj xwb. Zoo yam li khuv rawg, yog tias ib tug rawg lov lawm es yeej tais tsis tau mov noj, es thaum koj cia kuv ua koj luag ua koj khub mus pab koj coj kom tau niam tij rov qab los rau koj, es txog lub sij hawm ntawd koj yuav tua kuv los koj mam li tua. Thaum tus kwv hais li no tag ces tus tij laug mloog mloog, tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, ua li me kwv, yuav li koj hais, yog hais tias koj nrog kuv mus coj tsis tau koj niam tij rov qab los ces lub sij hawm ntawd ces kuv muab koj tua pov tseg xwb ntag na. Tus kwv thiaj li hais tias, ua li tij laug, yog tias kuv mus nrog koj coj tsis tau niam tij rov qab los, txog lub sij hawm ntawd koj muab kuv tua los kuv yeej tsis tu siab rau koj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ob kwv tij no nkawd thiaj li npaj lub siab yuav mus raws tus niam tij. Tiam sis nkawd kuj tsis paub hais tias xyov luag tej txuj ci hlob li loj hlob li hlob, es xyov luag tej coj tus niam tij mus rau sab ntuj ces kaum teb twg lawm. Thaum no tus tij laug thiab tus kwv nkawd tswv yim twm tag tsis paub hais tias yuav mus raws tus niam tij nyob rau sab ntuj sab teb twg, ntuj thiab teb dav li dav es yuav mus raws tus niam tij qhov twg thiaj li raws tau. Thaum no ces tus tij laug los nyuaj siab, tus kwv los tsis paub, tswv yim twm tag. Ces tus kwv thiaj li xav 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 tawm txog tus dav. Ces tus kwv thiaj li hais tias, tij laug, koj puas nco tau lawm thaum wb mus pab niam tij tawm lawv lub zos tod los, es wb tau tua ob niam txiv dav dab tuag, tus niam tuag lawm tshuav tus txiv wb muab tso mus lawm. Tus txiv tau hais tias yog hnub twg wb muaj kev nyuaj siab wb cheem tsum kev pab no ces kom wb hais nws mam li tuaj pab wb. Lub sij hawm ntawd tus tij laug mam li nco dheev txog, ces tus tij laug thiaj li hu peb suab, ces tib pliag ntshis ntawd xwb mas tej roob tej hav, tej xyoob tej ntoo mas vau vij voog, tej ntsis mas vau pua lua pua lua ti nkaus av. Tus dav thiaj tuaj tsaws nrov voog kiag ntawm nkawd ib sab, ua rau nkawd tej qaum tsev uas tej qho uas khi tsis tshua khov mas ua rau tej qaum tsev ntawd mas ya tag li. Ces thaum no tus dav thiaj li hais tias, neb hu kuv tuaj no muaj dab tsi, neb xav tau kev pab dab tsi? Ces tus tij laug thiaj li nug tus dav hais tias, thaum ntawd koj hais rau wb hais tias yog wb cheem tsum kev pab dab tsi no ces kom wb hais koj, hnub no wb tau kev twm lawm na dav na, es thiaj hu koj tuaj. Tus dav thiaj li nug hais tias yog neb tau kev twm dab tsi, neb xav tau kev pab dab tsi? Tus kwv thiaj li hais tias, kuv niam tij raug luag coj lawm, tsis paub tias tus coj ntawd yog leej twg, tiam sis mas luag txuj ci ces loj li loj hlob li hlob na, wb tsis pom, wb tsis paub xyov yog luag coj mus rau qhov twg lawm. Wb los txog ces pom tus hneev taw loj li loj, pom tus hneev tes tsuab saum qaum tsev ces loj li loj thiab xwb. Es wb twb tsis paub tias yog coj kuv niam tij mus rau sab ntuj sab teb twg lawm. No ces tus dav thiaj li hais rau nkawd hais tias, hais li no rau neb na, koj niam tij lossis koj tij laug tus poj niam no mas yog huab tais nyav nyob rau sab hnub poob coj mus lawm na. No ces tus tij laug thiaj li npau taws heev, tus tij laug thiaj hais tias, yog ua cas nws ho tuaj coj kuv tus poj niam? Tus dav thiaj li hais tias, vim hais tias koj poj niam mas yog ib tug neeg uas zoo nkauj heev, ces nws lub koob lub npe ntawm qhov kev zoo nkauj no nrov ncha mus txog rau huab tais nyav nyob rau sab hnub poob pob ntseg, ces nws thiaj li tau tuaj coj koj poj niam mus lawm. Ces tus tij laug thiaj li teb rau tus dav hais tias, yog li ntawd kuv yuav rov qab mus raws kom tau kuv tus poj niam rov qab los, kuv thiab kuv tus kwv wb yuav mus raws kom tau kuv poj niam rov qab los. Tus dav thiaj li hais rau nkawd hais tias, kuv xav mas neb txhob mus raws na, rau qhov hais tias qhov no mus rau huab tais nyav teb mas deb heev li. Yog hais tias yuav mus xwb mas xyov yuav mus pes tsawg tiam thiaj li mus txog. Es kuv xav hais tias neb kav tsij npaj lub neej tshiab, es neb tsis txhob tos nws lawm. Ho yog tias neb yuav mus tiag tiag no ces cia kuv thauj neb mus xwb es thiaj li mus txog sai. No ces tus tij laug kuj hais rau tus dav hais tias, tsis ua cas, yog kuv poj niam luag tuaj coj lawm kuv yuav tsum rov qab mus coj los ntawm kuv ntiag tug. Txawm hais tias hnub no wb yuav mus ko taw yuav mus siv pes tsawg lub xyoo los kuv yuav mus kom txog. Kuv yuav mus kom tau, kuv yuav mus coj kom tau kuv tus poj niam rov qab los. Thaum lub sij hawm no tus dav nws hais qhia rau nkawd tag ces nkawd thiaj paub lawm hais tias tus uas coj tus tij laug tus poj niam no yog huab tais nyav nyob rau sab hnub poob coj mus lawm. Ces tus kwv thiaj li hais tias, tau lawm lauj dav lauj, koj muaj chaw so no los koj so, koj muaj chaw mus no los koj mus na. Kuv thiab kuv tij laug wb yuav mus raws nws poj niam rov qab los rau nws na. Ces lub sij hawm no tus dav thiaj li nthuav tis ya nrov plawg mus rau tim qab ntug ntsuab dua lawm. Ces tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li sawv kev tuaj mus, nkawd thiaj li tuaj mus lawm lauj. Nkawd tso nkawd lub tsev, tso nkawd daim teb tseg, nkawd tuaj mus hla hav zoov nuj txeeg lauj, tej liab tej cuam tej nyuj qus tej npua teb mas khiav plig plig plawg plawg nti nti ntwg ntwg rau ub rau no xwb lauj. Ces lub sij hawm ntawd tus tij laug thiab tus kwv nkawd thiaj tuaj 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 txog rau ib tsob qab ntoo. Thaum no nkawd tshaib tshaib plab, dej los tsis muaj haus li thiab. Ces tus kwv thiab tus tij laug nkawd thiaj li tuaj txog rau ntawm tsob qab ntoo. Yog ib tsob ntoo uas loj heev, ces tsob ntoo ntawd txi tau ib co txiv uas ntxim qab tshaj plaws li thiab. Ces lub sij hawm no tus kwv thiab tus tij laug nkawd ob kwv tij ntsuag no nkawd nqhis dej kawg. Ces tus tij laug thiaj hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, wb tuaj txog ntawm no mas tshaib plab kawg li. Wb tej zaub tej mov wb tej dej los tag lawm ces txog rau tsob qab ntoo no no ces koj nce mus saud na, koj nce mus de cov txiv saud rau wb noj. Lub sij hawm ntawd ces tus kwv nws thiaj li nce mus rau saum tsob ntoo ces tus tij laug thiaj nyob hauv qab ntoo tos. Ces tus kwv nws thiaj nce mus rau saud. Thaum tus kwv nce mus txog saud ces muaj ib tug poj liab nyob rau saud thiab. Ces tus poj liab no nws txia ua tau ib tug neeg uas zoo nkauj, txia ua kiag ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj nyob saud. Ces thaum tus kwv mus txog rau saud ces pom tus poj liab ces yog ua cas yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj. Ces tus poj liab no mas yog ib tug poj liab uas muaj txuj ci hwj huaj loj kawg li thiab, tsis yog ib tug poj liab dog dig. Ces thaum tus kwv mus txog rau saud ces tus poj liab no nws tshuab hwj huaj khawv koob yees tus kwv lub qhov muag lauj. Ces thaum lub sij hawm tus kwv mus txog rau saum tsob ntoo mus pom tus poj liab no ces nws mus txog saud ces nws pom tus poj liab no mas tsis yog poj liab lawm, pom yog ib tug ntxhais zoo nkauj. Ho tsob ntoo no los nws kuj tsis pom yog tsob ntoo lawm thiab, nws mus pom yog ib lub vaj loog huab tais zoo nkauj thiab. Ces lub sij hawm ntawd tej txiv hmab txiv ntoo uas tus poj liab de rau nws noj ces nws saib zoo li tej tub mab tub qhe mas nqa tej zaub tej mov los rau nws noj lauj. Ces thaum no poj liab tshuab khawv koob rau nws ces nws cia li tsis nco qab txog nws tus tij laug lawm lauj. Tus kwv cia li nrog poj liab ua lub neej nyob rau saum tsob ntoo lawm lauj. Txhua txhua hnub ntawm tus kwv ces yam uas tus kwv ntsia pom ces yog nrog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob hauv lub vaj loog huab tais zoo yam li uas yog huab tais tus ntxhais. Ces txhua txhua hnub ces muaj cov ntxhais qhev tub mab tub qhe nqa zaub nqa mov nqa txiv hmab txiv ntoo los rau tus kwv noj lauj. Tiam sis tiag tiag no ces yog poj liab de cov txiv saud ntsaws tus kwv qhov ncauj xwb, tus kwv ces pw rau ntawm poj liab xub ntiag xwb. Tiam sis poj liab ua hwj huaj khawv koob yees tus kwv lub siab lub ntsws qhov muag lawm ces tus kwv tsis pom tej no li lauj. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd tshuav tus tij laug nyob rau hauv qab ntoo. Tij laug nyob rau hauv qab ntoo ces ua cas tus kwv mus ntev ua luaj pheej tsis pom tus kwv de txiv rov qab los rau tus tij laug noj li thiab. Tsis tas li ntawd los ua cas tsis pom tus kwv nqes los li thiab. Ces tus tij laug kuj qw qw hais tias, Me kwv, ua cas koj mus de txiv xwb es koj mus ntev ua luaj? Ces tsob ntoo mas yog tsob ntoo uas loj heev, ces thaum lub sij hawm uas yog tus kwv nce rau saud lawm ces tus tij laug nyob hauv no ntsia mas yeej tsis pom tus kwv li lawm, rau qhov tias ntoo loj heev ces tej ceg hmab ceg ntoo tej nplooj ntawd ntis tus kwv tag lawm thiab. Ces muab hais tias ntis tus kwv thiab ntis tus poj liab nkawd lawm ces tus tij laug tsis pom hais tias muaj dab tsi tshwm sim rau tus kwv saud. Ces tus tij laug tsuas yog nyob hauv no tos tas zog xwb. Ces lub sij hawm tus tij laug tshaib tshaib plab lawm ces tus tij laug thiaj li hais tias, Me kwv, ua cas koj mus de txiv mus ntev ua luaj? Tus tij laug hais li no ces thaum no poj liab hnov, ces poj liab kuj ntshai tsam tus tij laug nce tuaj thiab ces tsam ua rau poj liab cov khawv koob tawg ces ua rau tus kwv ho xeem rov qab los thiab. Ces thaum no tus tij laug nyob hauv qab ntoo, tus tij laug los tshaib plab thiab ces tus tij laug thiaj li hu tus kwv. Thaum no mas tus kwv yeej tsis hnov li los tus poj liab thiaj li txia ua tus kwv lub suab thiab de txiv pov rau tus tij laug noj. Ces tus tij laug noj noj tag ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, seb koj nyob saum ko seb koj de tau txiv puas ntau es nqes los, kuv nyob hauv no koj de ob peb lub los rau kuv noj xwb ces tsau kuv lawm, es nqes los wb mus, maj yuav mus raws koj niam tij, nyob ntau tsam ho yuav plam wb lub sij hawm xwb no ces nqes los mog. Ces thaum no tus poj liab thiaj li ua tus kwv lub suab teb hais tias, Au tij laug, koj nyob hauv ko tos na, kuv es nyob saum no kuv de tau txiv noj ntau zog lawm zoo li kem plab lawm ces kuv pw saum no ib pliag kom kuv lub plab ntaug me ntsis ces kuv nqes los wb mam mus na. Ces lub sij hawm ntawd ces tus tij laug kuj xav hais tias yog li ntawd thiab ces tus tij laug thiaj li teb hais tias, Ua li os me kwv, koj nyob saum ko ces so kom txaus nqes los ces wb mus na, ces kuv so hauv no tos koj. No ces tus tij laug kuj so hauv no tos thiab. Ces txog ntawm zaj dab neeg no no ces kuv muab piav los txog rau qhov no xwb. Txog ntawm ntu ob ces kuv muab piav los txog qhov no xwb, es tseem tshuav ntu peb mus ntxiv. Seb tus kwv thiab tus tij laug no nkawd ho yuav dhia dim ntawm txoj kev uas raug tus poj liab no muab mooj li cas, peb mloog txuas ntxiv mus rau daim peb.